Jongsi dolang pulote apor kepor along kedang aphan ha. Lasi mo puthot dolang pulote hak pathupo lasi non la kedo-an ke itum kachingvai nang asar J I Kathar aphansi, poho pen karjur aphansi apor pilo. J I Kathar pen nama? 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 APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Anando Patal, Terang along PS pen. Balipada dais along kevangji aphansi apor. APHLC long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! No autonomous state! Bikram Hanse long live! Bikram Hanse long live! Angtong Ingti Kathar long live! Angtong Ingti Kathar long live! Kursing Timung long live! Kursing Timung long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! No autonomous state! No autonomous state! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Hemprek longle! Hemprek longle! Hemprek longle! Det cherai ko mama! Det cherai ko mama! Longri cherai ko mama! Det cherai ko mama! Longri cherai ko mama! J I Kathar pen nama! J I Kathar pen nama! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! Sar Bikram Hanse long live! Sar Kursing Timung long live! Angtong Ingti Kathar long live! APHLC long live! APHLC long live! Tribal unity long live! No autonomous state! No autonomous state! Hemprek longle! Hemprek longle! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Chorolo, chorolo. Lasi anuttin aphanta, methang methang adim kangni aphansi chiningrilo. Along aphan, mesen pen tekbun. Chini, no, sa, ano, puthot, inut dokna, Anando Patal, alangliphan sar pen karju aphansi apor pipon puhu pen. Dera, puhu, puhu. Anando Patal alangli Dera along PS pen, alang mati sar pen karju aphansi apor pipon. Puthot nelitum alohi pen lam arju pon thina, alohi lo, nelitum kachinghon nai, asar J I Kathar, CPS, alangli Tarang Bolani ke dam chingtha, udo pusi, non ningje dan bo pusi, alangli nangthan lo lasi. Alangliphan si apor pidamlo, nelitum kachinghon nai, asar J I Kathar aphan. Pini amei mehemphu akehai, lapen dak kachetong korte ingjir dik marli bong marli atum. Neli vangdet chot atheke Kuki atum lapen Meitei, mane Manipuri, alanglitum ha Ghosen pu arong pensi kevang, nelopik gari dam un-e, gari kedamji atovar ave. Ha Borjan a-constituency, Singhason area lo lake, a-inglong ke Singhason kalite Inglongpo pu kipu, halaso area lo. Ahut isi Muring Murong pu kipu adim lo. Haladak pensi alanglitum kevang. Atu irui bak aphrang pensi birta nangpi-etlo, lasi neli inghong nangkoklo alanglitum aphan. Eson abang ako. Non ako ha Tarapung, lata ako tovar ave adim, labang ke Karbi atum. Haladak pen ta vang, anke non neliphan nangchetong longvek nangji pu monit ave. Lasi neli ako damthu dapprang nangji. Lasi lam ningjepo, amat ako damthu phit nangkoklepo. Lason di alam abang. Lasi dak kevang dak kedet, kedam ta kepeprak, lason thakthak langno dakpo. Seta jokjedet. Ilitum APHLC ke arjulongle, arjulongle none, athema ladak hala echo dokok. Mic dokok di. Arlo atum arjulongle pini. Seta langbomlo konat ninghok ta, la echo treatment abang angsong latum abang avedet. Hala abang pilo, ta angsong avedet apot. Ako la ta chekrak o ne pilo ne. A-quality memedetlo ne pilo ne. Amat lapu arjulongledet chekurne arlo ne. To chethan aling seta arlo si kedo apot, arve le jang seta thangta sungsedet. Dak abang ke arve ta jang sungsedet. Netum kevang ho dak arve kethe so li di thu ke. Netum APHLC ke, ilitum chinilo. 1960 aningkan pensi chenglo labangso APHLC. Halabangso ahut kecheng-idet ke lahelo. Inglong kedo-an arat atum, halabangso ahut district pho inglong arat atum Assam angbong. Khasi Jaintia Hills pulo, Garo Hills pulo, lapen Lushai Hills pulo, lapen Mikir and North Cachar Hills, la-an helo. Pho labangso ahut kedo. La pho a-district atum, inglong arat atum. Theklonglo, ilitum swadhin longle ako, ilitum kadokave ta puhorlo, inglong areng kelo arat atum, ilitum aphan nanglangrem ba bihek asonsi nangkamatha pulo, ilitum inglong arat atum abangke mathathe mene, seta ha plain district bethe ke lason dolo, Bihar, UP bethe ke. Lasi ilitum lapen India ke adet ta akaprek apotsi swadhin long nangji pusi ilitum swadhin longlo. Amat la swadhin longdet pen India a-leader atum ilitum aphan ako nangkelang amek arset pen nanglangrong. Assamese pu pu, tera sokure sai. Amat tera sokure saisil. Kalang bodi lapu bodi. Tera sokure saisil. Ilitum aphan, mane amek purna nanglangbi, koson, nanglang pememe, nangchingki pememe, nangchethan pememe, halaso. Amatsi inglong arat atum mathalo latum along British atum apar latum bahaduri thu bo jok ko pulo ma, kedo do thek ko pulo ye. Amatsi chingvailo. 1954 aningkan ha pura si chingvailo. Ante itum inglong arat atum aphan itum isi autonomy chehang dani, puyo. Isi autonomy chehang dani. Halaso ke isi autonomy pu di puchot. Lapen halatum inglong arat atum organization ke North Eastern Tribal Union pu majok organization ke. Halatum si hanglo. Halaso ahut Karbi Anglong pen ke kabahaduri ta kali, thang ta kali, neli po atum dunlo. Lapen John Kathar atum dunlo. Lapen ke aphi thu ke Raidang Ingti atum dunlo, neli ik atum dunlo. Lapen ke Bapuram Singnar atum dunlo. Lapen ke ladak ha aphi ke dak nanglitum dak het kedo, Jengkha het kedo, Nokbe Timung pu atum ta nangklang dunlo. Lapen ke Songbe pu dolo, lapen ke Thengklong Rongpi pu dolo, lapen ke ako Bapuram Singnar pu anut kaprek ta do pulang, lapen ke Moniram Langne, lapen hala nai 1954 aningkan ke Hill State hang nang pu alam ave. Assam arlo si dobom nangji seta itum aphan isi autonomy nangji pulo. Amat 1960 aningkan Assamese atum pulo, Assam kedo atum an ke Assamese si ningje chot nangji, lapen tok chot nangji, office anta Assamese pen lok nangji ketok, lapen school along anta Assamese si than chot nangji pulo nangklang. Amat inglong aso atum ke Assamese ke charlile, ba charlilo, halaso ke jot ke charlilo. Seta Assamese ningje dun thu-et, hem rit arlo anta Assamese si chingki nangji pulo, alam ta ingbodet po, lapulo Naga alam ta ingbodet po, halaso ke Nagaland ta dolang, yarso Naga atum ta ingdun banghini kedun nangdunlang. Halaso ke 1954 aningkan ke. Seta la 60 aningkan abang ke lake Naga atum dam-et halatum abang ke. Halatum ke independence si nangji netum ke pu. India arlo dodunde pulo. 1956 aningkan pen independent kelongji aphan, Naga atum rong chedanlo. Diphu pen ta chedanlo, Lumding pen ta. Anke ilitum aphan apibirji aphansi Oxomiya atum bor-ilo, amatsi 1960 aningkan July achiklo 12 arni lone pilone, July kali, June achiklo arkom ne, June lone, July achiklo lone, Vosik lone, Jakhong achiklo lone, 12 arni ta thek. Halaso arni pen netum ke Assam arlo ke nangdodundelo, jongsi lapu pulo tangte. Pu amatsi All Party Hill Leaders Conference pura isi asong sengdet. A president ke Captain Williamson Sangma. Lapen ke a General Secretary abang ke B.B. Lyngdoh arakong. Lapen S.D.D. Nichols Roy ta do. Lapen neli po abang ke hadak executive member. Neli abang ke Joint Secretary lo, hala Action Council pu along abang. Anke lason si chesongbom, chesongbomlo, lapen 1969 aningkan ke ilitum Autonomous Hill State longlo. Ilitum anta lo kelongdun, halaso Autonomous Hill State. Amat longlo, longlo seta ilitum abang ke la Congress loksi election kehai. Ilitum ke APHLC atum ke remdundet tikilo. Anke remdundet tikilo, Anke nelitum abang ke, nelitum APHLC atum abang ke, nelitum pulo, neli amat ta laso ke ning do pemelo kote majo. Amatsi nelitum pulo kamatha ke, je kopulo. La Congress atum ke, ko-an ahir keding ta hill state avedet nangji pusi pu, hill state nangne pusi pu. Anke non ne autonomous hill state nangpilo, ante kopulo abang ke, Chomang, Garo, Mizo, Mizo abang ta ako 1969 ahut abang ke kali thudet ma. Athema 1966 aningkan abang ke Mizo atum ta independent, swadhin si halatum hangdetlo. Amatsi 1966 pen ke ilitum Garo, Khasi, Karbi, Dimasa latum anat lo kedo. Nelitum kadokave ta longlo, anke kopulo ma, itum Karbi Anglong pa halaso ke Mikir Hills pulo. Mikir Hills ke North Cachar Hills atum kopulo. Latum ke MLA ta Congress aise, APHLC kali. Halapu bang sirkep MLA, Garo atum, Khasi atum anke bang sirkep atum ke Hills APHLC saise lo, halatum ke a problem akesung avedetlo. Dengloklo halatum abang ke autonomous hill state do, dengloklo. Anke ilitum abang ke Congress aise, akehai Sotro Sing Teron, akehai Dhoniram Rongpi, akehai Soisoi Terang, akehai Joybhodro Hagjer, latum ke, netum ke dengdik koklo. Dengdik ta pupelang, laso ke seta ke dengdik anatthu ansi kedolo latum ke. Athema ilek latum ke Ohomia pen loksi kedodun, lapen itum ke Ohomia cheplang-et nangji pusi pu halaso. Ohomia si ningje nangji pulo, halaso lasi akehai Sotro Sing Teron minister kedo ahut ha Shillong. Nelitum student atum damlo KSA atum, halaso ke neli si KSA president ha Shillong. Nelitum damlo bang Ohomia pen nangji nangne pu-etlo. Election kipu ke election ahut APHLC aphan peremdetlo. Tar mane la athike labang ke autonomous hill state ba hill state seta nangne pulo. Election ahut kroidundedet lake. Lahelo. Lahelo itum ke Karbi atum ke election alam ke chini vo-edet. Lasi election ahut ke halaso ahut pen ta. Election arni pulo tangte la Hamren pen Vothatlangso kedam atovar. Kilometer isi hini adak lote. Phak-ok, kiphi pame pame, bhaji pame pame theklongji. Ha, ai apa pechodunpo tiki. Hor pejundunpo tiki. Nelitum ta thekdun lorlo laso alam ke. Anke ilitum ke halaso ta hor kejut lapen phak-ok kecho lote election lo pusi kitin halaso pen ta. Amatsi ilitum ke phak-ok chodunbom, hor chodunbomlo lapen vote ta Congress aphansi pibomlo. Anke democracy ateng pulo tangte election kehai atum alamsi karju nangji government atum. Amatsi election kehai atum aphan arjulo, nangtum dengji ma dengde ma, nangtum meeting dora option nangpilo, so option pule pu. Ingraji pen option. Option mane nang deng tame, dengde tame, nangthan pabanglo. Ilitum le optional subject pulo pupu. Porikha ahut optional subject, nang en tame, en tame, lale en tame, lale en tame, lason optional subject pu dodo, lason option nangpilo. Amat nelitum APHLC atum anke ne chonghong phronglo, latum aphan choningri bomlo, dengdun di. Amat latum abang kedengde latum si kedamlo. Lasi ha Shillong pen Captain Sangma, B.B. Lyngdoh, lapen ke Darwin Piu atum heihui vang, lapen ilitum a Sotro Sing Teron, Dhoniram Rongpi, Soisoi Terang, lapen Joysing Doloi atum aphan nangchingkilo. Je nangtum aphan minister ta nangpilappo, nangji de deputy minister ta, deputy chief minister ta nangpipo, nangdunnon, choningrilo. Amat alanglitum kroikredet. Kroikredet pen ke nelitum abang ke ning thethelo asap ta. Amat halabangso ahut Ilitum APHLC a-leader Upendro Rongpi pu do ha Hongkram ahem. Laso amonit Lumding pensi kedamsi, ariso ko Lumding si do, Lumding pen dam, Lumding mane hala Lumding Karbi arong do mati di, hala dak, kopi meyong te, Terang arong, kopi meyong ho, kopi ho, ije, ha? Ha? Oh, Kang-ar arong, Kang-ar Terang arong. Heihui along si kedo. Amatsi alangli ha lam, Hongkram si kedo, a-family pen pen, asomar pen pen, apiso pen pen. Alangli ke APHLC a-leader, nelipo a-right hand man, nelipo along kaita dunver titi. Alangli arni kangsam APHLC a-meeting dodet pen hem kachedam ahut, lake July achiklo arong lo, 19 arni arong, hala kitab along ketok do. Alangliphan hala Chekso along pen sundetlo te theklongji isi culvert, mane dolong, cement adolong, non ke cement adolong lo, aphrang ke thengpi adolong, ding hoihoi do. Hadak aru risomar banghini atum chepatujoi amat, Karbi atum, risomar banghini atum chepatujoi amat, alangli cycle pen kekap pen hala kaipho thengpi adolong pinang mati jo, panglen hui lo jo. Cycle pen kekap pen amat anung anatthu pen ingchin apung pen aphu thengdun dak. Amat hadak amat pikhilo. Nelitum te phere muchot lake. Kopulo ma, itum mana pil mana ripo. Lapule. Amat, laheihui do, anke optional kepi meeting kapedutkoi ke. Latum meeting kedo ke, Thangthang achiklo 5 arni si, Diphu Council Hall along si, non ke Council Hall avedetlo, piphri daklo. Haladak si meeting dosi alanglitum resolution enlo, prostab enlo. Prostab ke-en, resolution ke-en ke pilo ma? Netum ke Ohomia Karbi atum ke. Apot Ohomia along si dodunji, netum Hill State inglong arat atum along netum dodunde, netum ke inglong arat kali, pu chepudun koklo. Amat halatum Autonomous Hill State dengdedet. Amat Autonomous Hill State ke halatum aphan si pichot akam nangcheng nanglo. Amat kopilo keplang thu. Neli ke Shillong si do laso ahut. 1969 aningkan nelitum hadak si do. Neli class 10 kaporhe ahut lo laso ahut. Class 10 kaporhe ha Shillong. Neli ik atum bangphli bangpho nelitum do, neli mu ta do. Neli ik abang sakori klembomlo. Hala abang ke, seta sakori pen ta resign thu-etlo. APHLC along si dolo Joint Secretary. Alanglitum chingki thulo, abatai batai, ye nelitum aphan, Captain Sangma, lapen ke B.B. Lyngdoh, S.D.D. Nichols Roy, Darwin Piu, atum heihui pen chingkilo, kopine eson nelitum aphan ta nangpi tekang vek nangji. Nangpipi vek nangji pulo. APHLC atum nangpi un-e, Captain Sangma atum nangpi un-e, seta alanglitum aphan choningrilo, de India government aphan chingki thura, nelitum aphan kopine eson nangke nangpi nangji. Diphu kedo leader atum, Bapuram Singna, Harsing Taro, lapen anut kaprek kaprek atum gari hum thom reserve ponsi Captain Sangma along damlo, ha Tura. Choningri ra thulo alanglitum ta, je nelitum aphan ta kopine nangpapipi vek nangji pulo. Amatsi Captain Sangma pulo, tong ante ne ako Indira Gandhi along damthupo. Je Indira Gandhi along damthulo, chingki damlo, Indira Gandhi nangchakdunlo, je nelitum nangtum aphan 244A pensi nangtum aphan nangpilo apot Autonomous Hill State, lapu 244A along a-clause isi ako bidun dukoklo. Karbi Anglong lapen NC Hills atum ta mo aphi alanglitum chohang pulote, Autonomous Hill State chohang pulote, alanglitum aphan pi tame pu, pi nangji pupe, pi tame pu abang. Lahelo point kesung na, non ilitum kesung ikrung adim lo. Pi nangji pule pudet asonte, ilitum case ta file det un. Amat non abangke pi tame pu, government aning hanglote pu alam dokok. Amat pi tame puchot ana. La amat itum case ta file un-edet non amat ke. Lahelo nelitum manang kethanlo. Ha, non aphi alam lo, JACAS pen nelitum kedam ahut. Inut parliamentary secretary. Parliamentary secretary li kalang lo. Parliament along isi inut high ranking secretary. Alangli adungsi nelitum aphan nangtoilo, P.A. Sangma abang, lasi P.A. Sangma kepu ateng kedamsi chingki damlo. Alangso advocate nangthanlo, je nangtum case abang pi nangne puke, pi tame. Seta High Supreme Court ke order ke pi serang non, pi non puke order pi un-edetji pusi nelitum aphan nangthan. Lasi nelitum ta case kipi ta ko-an chingtonkok pi menet ho. La JACAS atum ta pen non anta case kipi alam abangke chingtonkok bok lahelo. Pupe asonte Supreme Court ta nelitum dam-etpo case kipi damji aphan. Lahelo. Amat anke kopilo cheplang. Dak abangke Autonomous Hill State mo aphi kelongji pu alam nangdolo. Anke itum Karbi a-leader atum Sukro Sing Teron akehai aphan nelitum ke pulo. Itum ke Chomang atum pen Garo atum abangke chetonte. Halatum ke apei akur si kechedun. Itum ke epo akur si kechedun. Lapen halatum abangke Christian saisi. Itum ke Christian kali. Hadak le dolote itum aphan Christian nangpinjong-etpo. Lahelo alam kethedeng. Nangtum Autonomous Hill State along itum join dunlote, nangtum aphan Christian nangpi-etpo, lapen ke hor jun longlelo, se aki longlelo, lapen lahelo lason thok, o lapen dolang, Ingraji a-school si nangtum porhe nangvaretpo. Nangtum hadak dunlote, Ingraji chingki nangvaretpo. Lason phli lo bodi, hor jun longlelo, se arki longlelo, Christian man-et nangpo, lapen ke Ingraji alam ningje varet nangpo. Apot itum nangne. Mo itum methang le, ako chohang thuna, pu jade hala tu kai pu. Mo aphi, itum methang le, itum Hill State chohang thuna, kaprek ahem. Amat hala ke election alam chotlo, election aphan chotlo. Amat election kedo ver ta kedo, kedo aling ta. O, ilitum hemprek nangji pu abangke pubom. Pubom tiki, seta ASDC nangklangkle ako ke, halatum pu ho-e, hemprek nangji pu, pu haihe, Assamese atum aphan kaphere abang halatum pu haihe. Sotro Sing Teron, Dhoniram Rongpi, Soisoi Terang atum ta pu haihe. Amat ASDC nangklang, anke ASDC ahutsi Autonomous Hill State nangji pu alam nangdolo. Anke Autonomous Hill State nang doji pu ahut, dode ako Autonomous Hill State nangji pu kepu kecheng ahut, election dolo. 1985 aningkan bodi election kedo. 85 aningkan election dolo. Neli ha Tezpur si dolang project director labangso ahut. Seta neli election akam si klemdun election ahut. Neli ta zonal officer labangso ahut. Amat dak Diphu abangke Doctor Jayanta Rongpi si kethurdun. Lapen la along kethurdun Samsing Hanse. Latum banghini lo kachedam. Jayanta Rongpi abang ASDC kalilang, amen kaprek kopi ma jo. People's Party pulone kopilone duk. Amat ala ta ajo election podokdok nithom phli aphan leaflet, kagos sopri ngolo. Komat atum lo de, kipu ke, komat de, Father Joseph, kipu ke, Father Joseph. Hala ta kipu pilo ma, Jayanta Rongpi ke Christian, la aphan le vote pi-et lo, anke Christian, Karbi atum aphan Christian pachiplang-et lonang, hala ta ketok. Hala leaflet lo. Non Jayanta Rongpi aphan arju damte alangli hem kedo ta dojilang, a leaflet ta. Itum lang ta lang na lang. Keklem abangke, lake abinong ke la Samsing Hanse lo, kok lo keklem abang ke. Ahok alam idan der. Alangtum abang lo keklem abang ke. Abang ke print ala, kagos ke print alanglitum lo. Amat Jayanta Rongpi hai po dokdok amat la Christian Honghari alam pen ajok alangli remdet. Election 85 aningkan. La-an lo, lasi kaiketa ilitum Karbi atum ke, keklem aling ta, kachesong aling ta, la Christian Honghari alam ke vanver kaita. Hindu lapen Christian along ke vanver. Anke vanverlo, amat nelitum Christian atum abang ke ningje haihe. Ahok na, non si neli ningje hai. Aphrang ningje haihe laso alam. Bang aning dokdedet ti pu. Aning dokde thu ong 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 po. Amat nelitum ningje haihe laso alam. Kopi alam lo ma lake, ko Christian Honghari, nelitum Christian pajeplang etji, pajeplang atje pu alam, nelitum ningje haihe. Ahok kali abinong ke, seta ako bang kopine nangputhudet nang pu amat nelitum ningje haihe. Ningje haihe amat kajeplang lo abang ke, ahok lo kopine, bang monit atum nelitum aphan kitin ke, ahok lo latum jo. Christian apeman ke aplang do arkom latum, bule jo, namatha. Amat, kaita laso apor lo kesung ke. La election, ASDC atum ke hai anta, hala Bongali atum nanglutdun olo si lo. Bongali Bihari atum ASDC along nanglutdun o. Nanglutdun ke CPIML pen, amen pensi nanglutdun. CPIML pen nanglutdun kopilo ma? Athe ko lake communist ke di. Communist apot, communist atum ke longle ahemphu ave, pusi kepu. Longle ke ahemphu ave. Lapen monit akhei, Bihari akhei ave. Monit pu henlo kedo. Pu jo dei, halatum abang kepu ke. Lake athak chot anak anta. Monit doma pachobei aphan chot anak anta lake. Amat, halatum abang ke lason pen si pulo, kipu abang ke lapu. Alangtum abang ke longle abang ke nangpek nangji pulo. Karbi Anglong pu ave, halatum abang ke. Karbi Anglong pu pedet nangji. Lasi, ahut isi CPIML atum pen alam nanglelo. Karbi Anglong pu pedet ra, Diphu district pusi pu nangji. Diphu pulote lake monit akhei kali. Seta Karbi Anglong pulote lake Karbi pu monit akhei pina. Seta CPM atum abang ke, communist atum abang ke akhei ave pu tangdetlo ke. La apot dak Diphu district pu nangpo, lapen Hamren nangta, Hamren subdivision pusi puchot nangpo, Karbi Anglong pu nanglelo. Lapu lagi, alam nangkedo. La amat kopilo ma, anke MOU chetoklo.